Merci. Aujourd'hui, j'ai voulu écrire une lettre à Cécile Duflot. Madame la ministre, avant-hier, c'était la journée mondiale de la gentillesse, mais ça, c'était avant-hier. Hier, c'était la journée mondiale de la philosophie. Et parmi toutes les actions qui se sont déroulées à travers le monde, l'UNESCO a eu la bonne idée d'enterrer dans Paris des objets de notre époque et des messages écrits par des jeunes du monde entier adressés aux générations futures. John Crowley, le responsable du programme philo à l'UNESCO à l'initiative de ce projet, disait hier dans Le Parisien que l'idée était de capter le témoignage de ce que la jeune génération estime être les valeurs en cours aujourd'hui. Parmi les messages, on pouvait lire « Bienvenue sur Terre », désolé pour le désordre, la sagesse est la clé de la réussite collective, ou encore ne laissez plus jamais des personnes mourir de froid ou de faim, encore moins les enfants. Madame la ministre, vous évoquiez très récemment la possibilité de réquisitionner des bâtiments en France pour faire en sorte que très peu de gens soient amenés à dormir dehors cet hiver. Vous avez même évoqué un plan quinquennal pour les SDF en étroite collaboration avec Marisol Touraine, ministre des Affaires sociales. D'année en année, les ministres se succèdent et ont tous de grands projets pour que dans un pays comme le nôtre, il n'y ait plus de gens qui dorment dans la rue. Nicolas Sarkozy lui-même avait prévenu que plus personne ne dormirait dans la rue à la fin de son quinquennat. Chaque année, à l'approche de l'hiver, c'est toujours le même feu de paille, et ce depuis très longtemps. Alors voici, Madame la ministre, avant l'heure, mon cadeau pour Noël, ce texte de Jehan Rictus, écrit il y a plus de 100 ans, intitulé « L'hiver ». Merde, v'là l'hiver. Merde, v'là l'hiver et ses duretés. V'là le moment de ne plus se mettre à poil. V'là que ceux qui tiennent la queue de la poêle dans le midi vont se carapater. V'là le temps où jusqu'en Hanovre et de Gibraltar au Cap Grinet, les bourgeois le soir vont plaindre les pauvres au coin du feu après le dîner. Et v'là le temps où dans la presse, entre un ou deux lancements de putain, on va redécouvrir la détresse, la purée et les purotins. Les journaux, même ceux qu'a de la guigne à côté d'artistes festoyants, vont être pleins d'appels larmoyants, pleins de sanglots à trois sous la ligne. Merde, v'là l'hiver. Le pègre s'échine à fabriquer les porte-monnaies. Merde, v'là l'hiver. Mme Séverine va rouvrir tous ses robinets. Ce qui va s'en évader, des larmes. Ce qui va en couler, de la pitié. Plaindre les pauvres, c'est comme vendre ses charmes, c'est un vrai commerce, un métier. Ah, c'est qu'on n'est pas mufle en France, on ne s'occupe que des malheureux. Et dim et boum, la bienfaisance balle tambour sur les ventres creux. L'hiver, les murs sont pleins d'affiches pour fêtes et balles de charité, car pour nous secourir le monde riche, faut qu'il gambille à notre santé. Sûr que c'est grâce à la misère qu'on rigole pendant la saison d'âme. Faut qu'ils vivent les rastaquaires, et faut bien qu'ils redorent leur blason. Et faut bien que ceux de la politique, ils se gagnent une popularité. Or pour ça, le moyen le plus pratique, c'est de chialer sur la pauvreté. Moi, je me dirais qu'il y en a du bon le jour où je verrai les socialistes avec leurs amis royalistes tomber de faim devant le palais Bourbon. Car tout le monde parle de pauvreté d'une manière magnifique et ample. Vrai de vrai, il y a de quoi en rôter, mais personne veut prêcher d'exemple. Ainsi, regardez les employés, ceux de l'assistance, évidemment, qui n'assistent qu'aux enterrements des pauvres qui paient pas leur loyer. Et puis contemplons les artistes, peintres, poètes ou écrivains, car ceux qui font des sujets tristes nagent dans la gloire et les bons vins. Pour eux, les pauvres, c'est une batte chose, un filon, une mine à boulot. Ça se met en drame, en vers, en prose, et ça fait faire de chouettes tableaux. Oui, j'ai remarqué, mais j'ai peut-être tort, que ceux qui se font nos interprètes en géniant sur notre triste sort se retirent tous après fortune faite. Il y a trop longtemps que je me balade la nuit, le jour, sans toi, sans rien. L'excès même de ma marmelade a fait strotter mon ange gardien. Oh, il a bien fait de me plaquer, cet ange gardien, toujours de la faim, du froid, de la fange. Toujours dehors, il y a de quoi claquer, faut pas lui en vouloir à cet ange. Et donc, tout seul, je lève mon drapeau. Va falloir tâcher d'être sincère en disant le vrai coup de la misère, au moins j'aurais payé de ma peau. Et souffrant pire que les malheureux, parce que plus sensible et nerveux, je peux pas me faire à supporter mes douleurs et ma pauvreté. Je veux plus être des écrasés de la muflerie contemporaine, je vais dire les mots, les pleurs, les haines de ceux qui s'appellent civilisés. C'était David Salle.